imikhosi. Akho nanye uNkulunkulu into emhlulayo, kepha yena udinga thina ukuthi size kuye. Thina siyambaleka uNkulunkulu, siyahamba siye ebantwini siyofuna izinto. Haleluya bathandekayo. Kodwa apha wenza isimemo, isimemo esithi zani kum. Uthi mna ndingumthombo wosindiso. Uthi uba ninxaniwe nizokwazi ukukholwa manihleli kimi, ndingamanzi akholisayo. Haleluya. UNkulunkulu wethu unamandla, ubiza ngelizwi lakhe, uyadanduluka, uthi ndiyanibona nisukile kimi, ndiyanibona nidedile kum, ndiyabona ukuthi nindilibele, ndiyabona ukuthi inzingo nentshutshiso zinenzela kude nam. Haleluya. Athi makethetha kwincwadi yeRomans phaya ku-8 to 35, athi yintoni nokuhlukanisa nam? Ingaba bubuze na? Ingaba yintshutshiso na? Ingaba bubufa na? Bathandekayo, uNkulunkulu uthi masingasuki kuye. Haleluya. Uthi phaa kuPesalem 110, athi kuvesi 1, hlala apha eduze kwam. Athi hlala kweli wonga lokugama ndikulwela neentshaba zakho. Haleluya. Ezi ngxako odibana nazo, uthi hlala apha eduze kwakhe, uthi ncamathela pha kuye, uthi bambelele emqukumbeleni wengubo yakhe, uthethe naye, uvula umlomo umxelele iingxaki zakho. Haleluya. Bathandekayo, uNkulunkulu uyasidinga, uyasimema bathandekayo. Andisuya kude kakhulu ngoba utata ndiyambona ukuthi isiXhosa ngiyani naye siyamphazamisa. Haleluya. And apha khona beTswana. Haleluya. Ndicela uNkulunkulu andixolele kakhulu, andinayo enye into endingayenza ngoba mna ndingumXhosa. Haleluya. Iza sisi. Haleluya. Uthi sanukuchitha imali ngento ezingahluthisiyo, ngani ukuba nibulaleke ninganeli noko. Haleluya. Uthi uNkulunkulu masingahambi siye kosiyazi sibe sichitha imali zethu, nanjengoba ithuba lanamhlanje silibona kulithuba elinqongophele ukuthi imali makube yinto ekhona. Haleluya. Ngokuthi noba imali awunayo, uthi iza kum, uthi thetha nam ngezwi lakho, khala kum, uthi ndiza kuphendula, uthi ndikuxelela izinto ezinkulu ezifihlakele. Uthi ezingxako nazo ma ungaziletha kum, ungazithwala. Ungakwazi ukuzigcina. Haleluya. Umhlebele uthi, yazi kunemali endinayo. Haleluya. Le mali ndiyithole ngolu hlobo, nolu hlobo, nolu hlobo. Haleluya. Abe ngathi uvuya nawe, kanti akavuyi nawe. Haleluya. Umnikezelani umthwalo. Haleluya. Ngoba naye ungumuntu. Haleluya. Uyasindwa njengawe, bangcwele. Haleluya. Ujibulile masekephume nendaba zakho. Ungumuntu kaloku, uyasindwa. Indaba zethu masizinike uNkulunkulu. Uthi uYesu, thandazani. Uthi qelele uyabashiya. Uthi makefika, ufika belele, besozela. Haleluya. Abazalwana masifika ingxaki, bavele bozele, bavele baphelelwe ngamandla, kanti kufuneka uqhubeke, bathandekayo, uthandaze ungayeki. Kuthiwa thandazani ningayeki. Athi omnye makethandaza athi, Nkosi, ngizawuthini uma ngithandaza? Kunomthandazo omkhulu uNkulunkulu akasinikeza wona, wathi yithi, Bawo wethu osezulwini. Haleluya. Umthandazo omkhulu lowo, umthandazo namandla. Yazi, andazi ndingawuchaza ngithini. Rich prayer, powerful prayer, strong prayer. Haleluya. Kodwa asebekhulile emoyeni, abasebephiwe uNkulunkulu ukuhlakanipha, bayanda, bathandekayo, ngoba bona bangamanxusa, bajongane nabantwana bakaThixo. Umthandazela umntana kaThixo noba umthandazela ucelanga. Uthi xa ubona isimo sakhe uthi, uNkulunkulu, kuyandothusa oko ndikubona kulo mntana, bendimaze ngenjonanga. Ubheke kuye, uhlale edolweni, uthi, Bayethe Ngonyama yezulu. Uthi, ndiyakucela. Uthi, ndiyazithoba Nkosi, ndiyambona lo mntana ulahlekelwe yindlela. Nkulunkulu, akasaboni, uyafufutha. Ndiyacela Somandla, buyisa indlela kuye e-right. Kuthiwa iingcinga zikaThixo azifani nezethu. Kunabantu thina esibadelayo, esithi masibabona behamba kule vangeli sibathathele phansi, kanti uThixo yena akajongi njengathi. Haleluya. Wena njengoba umdelela uNonka, uThixo uthi xa kefika kuNonka ayithole indawo yokuhlala. Haleluya. Wena njengoba umthathela phansi ukuthi akafundanga ugogo wase-Eastern Cape, kanti uNkulunkulu yena uthi xa kefika gogo wase-Eastern Cape afumane isitulo, afumane indawo yokuhlala. Haleluya. Afumane umuntu othi xa kemthuma ayenze into akayithunywayo. Haleluya. Ithi ilizwi leNkosi kuJeremiya 33 uvesi 1 ukuya phaya, uthi, ndinqule, ndikuphendule, ndikuxelele izinto ezinkulu ezifihlakele. Bathandekwayo, konke okwethu kupha kuye. Uyamemezela, uthi, zani kum. Uthi, zani kum. Athi makethetha kuMateyu 11:28, athi, eyam idyokhwe ilula. Athi ayinzimanga. Athi futhi ayityabuli. Kodwa thina sifuna iidyokhwe ezisityabulayo, abantu abasiyuzayo, abantu abasiphatha kakubi, sishiye oThixo abethu benyaniso, uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba, sihambe siye kothixo abenziwe ngezandla. Haleluya. Sihambe siye kothixo abangathethi, othixo abangaboni, othixo abangenandlebe. Owethu uThixo unendlebe, uyeva. Owethu uThixo uyabona. Owethu uThixo uyathethelela. Soneka ngaphi? Zingaphi izinto esizenzile? Mangaphi amahlazo esiwenzile? Kodwa uThixo wasogquma. Haleluya. Ngoba besihlele ezinyaweni zakhe. Haleluya. Sibambelele emqukumbelweni wakhe wengubo. Haleluya. Sajinga, bathandekayo, sajinga, sakhubekisa nabanye ngelinye ixesha. Ngexesha mawuhleli kuNkulunkulu uthi ukhubekise nabanye. Haleluya. Kanti wena uyazi ukuthi ufunani. Bangcwele, masifuneni ubuse bakhe. Uthi, ndifuneni ndisafumaneka. Usenamehlo okubona, bala iBhayibhili, ufunde ilizwi likaThixo. Akhathaliseki noba ufunda ivesi ezimbini, kubalulekile kuNkulunkulu. Usenenyawo zokuhamba, hamba uye endlini kaNkulunkulu, uyomdumisa uNkulunkulu. Usenezandla zokuqhwaba, mqhwabele uNkulunkulu, umdumise. Uthi, wena uyinkosi yamakhosi. Uthi, kubo bonke oothixo andilivani elinye igama eliphakanyiswayo. Uthi, lelakho wedwa igama elithi ndi elibalasele. Haleluya. Umnqoba uThixo wakho, ngoba unjenjenje namhlanje kuluthando lakhe ukufumba. Othandekayo. Uthi masimfune safumaneka. Haleluya. Uthi masiphoseni konke kuye. Uthi masingazithwaleli. Haleluya. Uthi hleze sisindwe. Haleluya. Njengoba ngithetha nje namhlanje ndigijimile evangelini. Ezinye izinto bezingigila. Haleluya. Kodwa ndahlala bathandekayo. Ndathi wena Thixo uyinkosi. Ndathi ondibizelanga mahala. Haleluya. Kwafika ukuguga bathandekayo. Ngoba nangoba amadolo ayatsho kodwa ndiyekanga ndithi Jehova uyinkosi ndithi ndisezahlala apha eduze kwakho nawe ndifuna uhlale. Haleluya. Bantwana bam nihlale enkosini. Ubomi bukhona uNkulunkulu. Phambi uIsaya 1:18 and 19 uthi uba nindithobela uthi nobuxhamla ubomi beli lizwe. Kodwa uthi uba niyandivukela nilikrele uthi ikrele lonifumana. Haleluya. Ningamvukeli uThixo. Ningamjikeli uNkulunkulu. Uthi makathetha kwimithetho elishumi athi ilanga lam lokuphumla lilanga lesixhenxe. Khumbula ukuthi noba yintoni ekwakho, noba sisilwanyana, noba ngumhambi, mxelele ahlale phansi lilanga lokuphumla, athathe iBhayibhile ayomamela ilizwi likaThixo. Izwi likaNkulunkulu linamandla. Linamandla ilizwi likaNkulunkulu. Ilizwi likaNkulunkulu liyaphilisa. Uthi makethetha futhi ngezwi lakhe phaa ku-Acts, ndiyakholwa ngufuba ndiphazami u-11 no-12, athi ulilitye elisiseko bathandekayo yena. Ulilitye, haleluya. Akaqhekezwa yinto. Akunahamula embethayo asuke. Ulilitye mawuhleli kuye, uhleli kwintsimbi ezinye. Haleluya. Masimbongeni uJehova mabheke sidala. Masimbongeni uJehova maWestern area. uNkulunkulu simbonile ngabe singamaxoki masingathi asimbonanga uJehova. Haleluya. Ngimbonga ngendlela esisimanga. Ngithe sengifikele ukuthi mangiphindele kwalakithi eMatatiyana kodwa uBishop wangilandela nabantwana bakhe. Haleluya. Ndambonga uThixo ndathi ha kanti Yehova ubunibona. Haleluya. Noma sendikude wena Thixo uyeza kimi na? Kanti Yehova ungithanda kangaka. Thina sinotata osinakekelayo, sinabantakwethu abasithandayo, sinabantwana bethu abancama amakhaya bahamba bayodumisa uNkulunkulu. Nawe ncama konke uye kuNkulunkulu. Usubukela umzali esafara, asubukela umzali ehlupheka, ude umthuke uthi hayi andazi ukuthi ndandithe ndizibe ngumntana lapha. Haleluya. Bathandekayo, uThixo uthembekile. Wathi umama makethandaza ngoba negama lakhe nomthandazo ndimbone lo mama esoluke lile ebusuku. Thina ke sasingababuza abantu abadala indaba ukuthi kwenzakalani. Yayilihlazo into yokumbuza umuntu omdala. Yonke le mihla lo mama uyalila, lo mama uyathandaza. Ndizavula amehlo kancinci ndimjonge ndizibuze umbuzo ongenawuphendula ndithi ngabe lo mama wenzani? Kanti lo mama uyakhuleka, ukhulekela thina ngoba usicelile kuThixo. Ithe ngenye imini sekengekho emhlabeni ndeva ngomnye umama wathi umama wakho wayengatholi bantwana. Uthi wayemane egijima egospel eyocela imithandazo. Uthi omnye ugogo owayese-next door uthi wanomhawu, uthi wamthatha waya naye emthonjeni, nina nithi khisidiba. Uthe makefika apho kwelo thafa, yeyi thafa linamandla, yeyi ntaba inamandla bathandekayo, iGetsemane inamandla. Haleluya bathandekayo. Kuthiwa babeka iemere, kuthiwa bathi gubuqala, kuthiwa babefika apho babubula, kuthiwa bambiza uNkulunkulu bathi Yehova othembekile. Bangcwele, ngemfefe zikaThixo, ukuthi ninikele imizimba yenu, uthi belidini eliphilile, uthi nelingcwele nelikholekileyo kuThixo. Uthi bani kumila kumbi, uthi ningamili sokweliphakade, sanufana nabo, asanuhamba njengabo, asanuthetha njengabo. Uthi mna ndinguThixo. Oh Nkosi yam, wambona uJeremiya engakwazi kuthetha, wamthuma, bathandekayo, ukuthi akayotyala. Uthi Jeremiya tyala, uthi Jeremiya ncothula, maku-wrong khalimela. Haleluya. Uthi tyala ilizwi leNkosi, uthi bonisa abantwana bam indlela, uthi thetha nabo. Athi phaa kuHezekiya 3, athi ubuke weyela lo mntana wena umbona, uthi ndiyakumangalela wena. Kodwa ubuye wamkhalimela lo mntana, waze waphambuka yena endleleni. Uthi ityala lelakhe. Masibakhalimeleni, bathandekayo, masingaboyiki, masibanikeni ilifa. Haleluya. Yebo, kubuhlungu ukukhuzwa, kubuhlungu, akumnandanga, kodwa ukukhuzwa kuyinhlanhla. Haleluya. UThixo wethu uthembekile. Masibuyeleni kuJehova, masibuyelele kuye, bathandekayo, masingamshiyi, masingasuki kuye. Yena usiphethe ngesandla, usifumbathile, usibone sisezibelekweni zabazali bethu, wasibona seyimibundu, wahlala nathi, wabumba, kwabumbeka, sakhula, bathandekayo. Never mind ukhule ngamazinyo, ukhule ngenhlupheko, loo nto ayithethi. Haleluya. UJehova wethu ukhona, uJehova wethu uyaphila. Bonke abathi, "Nkosi, ndiyafuna ukuza kuwe, ndiyafuna ukukufuna, kodwa bendingazi ukuthi ndingakufumana kanjani, namhlanje ndivile ilizwi lakho ukuthi liyamemeza, kuyadanduluka, kuthiwa yizani, yizani kuNkulunkulu wethu." Yena mawunxaliwe ukupha amanzi, mawufuna ukutya ukupha ukutya, yonke into iyafumaneka kuye. Ubusi bukhona, incindi emnandi yaphezulu, ubusi baphezulu, bathandekayo. UThixo wethu uthembekile. Oh, akekho ofana naye. Oh, bathandekayo, noba ndingahamba ke ngoku kusasa, ndiphinde e-Eastern Cape, Eastern Cape, ndiphinde kulaa Matatiyela yam endizalwa kuyo. Ndiyambonga uThixo, bathandekayo. Ndithi ndike ndababona abantwana bam, ndikhulisa abantwana apha. Haleluya. Bayazi ndibakhulisile. Haleluya. Sihamba noMamkwena, babetha abanye. Haleluya. Ndibangcolisa abanye. Haleluya. Babumba abanye. Haleluya. Uthi kuHezekiya 3, ukuba uke walimala kuba wena ungamxelela ngenyaniso, uthi ityala likuwe. Uthi kodwa ukumxelela inyaniso, waze yena waphambuka endleleni, wahamba into ayithandayo, iratasi, wathi kokwakhe oko. Masibaxeleleni, bathandekayo, masinikezeni yena imithwalo. Isaiah 50, Isaiah 55 20, oh, Psalm 55 22, nikani yena ingxaki zenu. Oh, uNkulunkulu uzanisingatha. Haleluya. Ndingathanda ukuthi ndithi kini, he, uyona ngelinye ilanga wathi ethunyiwe eNiniva, wahamba yena wayeTarashishi, esoyika isimo salapho wayethunywe khona. Ndifuna ukuthi uzungesabi, hamba ungosabi, uNkulunkulu ukhona. UNkulunkulu uthi sekefika, uthi engena enqanaweni, kuthiwa wahlala ekugqibeleni, wahlala kwi-carriage yokugqibela, kube siqonda isono sakhe esokuba ndenzanga kahle, andiyanga kule ndawo uThixo andithume kuyo. Nawe mawuthe wangaya phuthunywe khona, isazela sakho masivuke. Kuthiwa bakhona benza amaqashiso ngaye, bathi, "Ngubani okhona apha? Ngubani lukhona apha odala uba makube nje?" Ngoba inqanawa iyafufa ngoku, yenza into ezingezizo. Haleluya. Kunesivunguvungu apha. Haleluya. Ngoba umntana kaThixo make phakathi kwabantwana abangekho right, uyabonakala. Haleluya. Bambona, Nkosi yami. Sinengoma ke, bathandekayo, endibona uba niyayazi, ithi, "Oh hamba, hamba Jona, oh hamba, hamba Jona, ubuyeleni nivamba Jona, ubuyeleni nivamba Jona, oh hamba, hamba Jona, ubuyeleni, hamba, hamba Jona, ubuyeleni nivamba." Ebesenityhafile boJona, buyelani eNiniva niyosela amanzi apho ningeke niphinde ninxane. Buyelani eNiniva apho niyakhona eTarashisha, ubomi abukho, zinzingo nentshutshiso neentlungu. Buyelani kuNkulunkulu, buyelani kumzali. Nimshiyelani ngoba nina kanishiyanga kwezo zizintwana nizenzayo, noba zizintloni, kodwa unikhusele, univambile, unibambe ngesandla, univambile uNkulunkulu, unigcinile kwezo ntlungu nezo ntloni nizenzayo. Buyelani kuJehova, buyelani kuye. Izika njengenqanawa izika ngenxa kabani? Mayingaziki, bathandekayo. Ndithe kuPastor AB, ngathi, "Pastor AB, mayingapholele kithi le nkonzo, mayingapholele ezandleni zethu." Haleluya. Ebeyibambile uMamkwena, haleluya. Bebeyibambile oMadlodlo, haleluya. Bewegijima lamantombazane engakhathali kwaze kwafika ithuba lokugcina. Nathi masiyibambisise, bambisisa lokho nako, haleluya. Uza kupha, kugqokise, mxelele, thetha naye. Balala abafundi bakaYesu, wafike wabuza wathi, "Nilaleleni?" Wathi, "Nisozela nangoku?" Usozela noba sumdala kangaka, ubusozela umncinci usaqeqeshwa ngunyoko, noba sumdala usozela. Awukalivi ilizwi likaThixo, awukayiboni into yoba kufuneka uhlale esandleni sakhe, hlala eduze kwakhe, hlala fana noMariya, hlala mjonge. Sukroba abantu ngefestile ubabuza ukuthi bayaphi. Wenze njalo umfazi kaDavide, wabona uDavide ejayiva, bephethe itshesi yomnqophiso, bejayiva, bedudela uNkulunkulu, bevele oyilanda kwelaseFilistiya, beyilanda bevuya bedloba. Wakroba ngefestile wathi, "Ha, kanti ujayiva kangama uhamba neetshomi zakho?" Wathi, "Ujayiva kude kuwinile, masimjayiveleni, haleluya, masimqhwabeleni, masimdudeleni, haleluya." Uthembekile uThixo esinayo. Hayi, amandla amaphelele apha, apha emthunga khona uThixo uphila, haleluya. Ngicela nje ukuthandaza. UNkulunkulu onamandla onke, naba abantwana bakho dwaleni miyo. Jehova, Yise wenkosi yethu engeYesu Kristu, dwaleli miyo, wena unguThixo. Kule West Rand, Nkosi yam, hlala kule West Rand, Nkosi yam, busa nabo abantwana bakho, Nkosi, bayakudinga. Abanye banentloni zokubuya ngoba benze izinto ezingezizo. Bahawukele, Thixo wethu. Lithi izwi lakho wena unobubele, lithi izwi lakho wena unesisa, lithi izwi lakho wena uyaxolela. Baba, bafuna ukubuyela kuwe kodwa bazi uba bangenza kanjani. Badinga o-Elizabeth, Father God, abaza bahamba bababeke esifubeni, bababhabhathise, bathi, "Mntanam, buyela ekhaya, izokulo lonakele, ilizwe lobuye libi, buyela ekhaya, bizwa." Nkulunkulu, ibanabo, abafihle phansi kwesandla sakho. Yehova, ndiyakuncenga, dwaleli miyo. Ndiyazithoba kuwe, Nkosi, ndinxusa kuwe, Mthetheleli. Yiba nabafundisi bethu, Somandla, ngoba badibana nezimo endleleni, Nkulunkulu. Wena osuke uzuphakame. Enkosi ngako konke. Thank you all in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. We have come to the end of the service. Amen. I'm not going to say much, but it's our tradition, it's our culture that at the end of each and every preaching, we call an altar call. Amen. So re tla be re etsa phoso e kgolo if you will leave this house without not making an altar call. Hallelujah. If you have heard very clearly the message of the day, Isaiah 55 verse 1, it's a call. Ke pitso. It's a call. Ke pitso. It's an invitation. Ke memo. It says, "Ho, everyone E re mang kapa mang that thirsteth, come to the waters." wa a nyorilweng a tle metsing. Amen. Hallelujah. The Lord knows that each and every one of us, we are thirsty. Modimo wa tseba hore ka moka ga rena re nyorilwe. Amen. Lenyora la ka le ka se tshwane le lenyora la hao. My thirst cannot be the same as yours. I might be employed, Nka no ba ke bereka but at my workplace, mosebetsing wa ka. ho na le dilo tse ke lebaganeng le tsona. There are things that I'm facing. Ke tlhoka metsi gore ke nwe, Ngiswela amanzi ukuthi ngiphuze that I may quench my thirst. gore lenyora la ka le fele. Amen. He says, "Come into the waters, ye that had no money, come ye, buy and eat." Etlang sedibeng lena ba le senang tjhelete, etlang le reke le je le sena tjhelete. Amen. Come buy wine and milk Etlang le reke veine le lebese without money and without price. le sena tjhelete ebile e sena le e sa beelwa tetla. In the book of John chapter 6 verse 33 and verse 35, Bukeng ya Johane chapter 36. Chapter 6 verse 33 and 35, Chapter 6 verse 33 and 35. Jesus Christ says, "I am the bread of life." Morena Jesu o re ke nna borotho ba bophelo. When he says in Isaiah, "Come Ga re go ka go Isaiah etla and choose whatever you want." o kgethe seo se nyakang. It's either you want bread, E ka no ba o nyaka borotho, you need wine, mohlomong o nyaka beine, you need milk, mohlomong o nyaka lebese, you need water. mohlomong o nyaka metsi. Remember the Samaritan woman? O hopola mosadi wa Mosamaria. Jesus asked from her the water. Morena Jesu o mo kgopetse metsi. You might be having your own waters, drinking from your own well. O ka no ba o na le sediba sa gago mo o nwang metsi gona. But Jesus Christ says, Morena Jesu o re "The water that I give, metsi a ke tla go fang, ha o ke ke wa nyorwa." you will never thirst again. He says, "I am the bread of life." Ke bogobe ba bophelo. When you eat from him, Ga o ija go yena, a re o ke ke wa o tshwarwa ke tlala. you will never be hungry anymore. What does that mean? Ra ja every day, mara re fetsa re tshwarwa ke tlala. Se se ra goreng we become hungry but as we are eating. You see, us human beings, Rena le batho we are made in three parts. re dirile ka dikarolo tse tharo. You are a spirit O moya, having a soul, o na le moya, and living in the body. o phela ka gare ga mmele. We are made in the image of God. Re dirilwe ka setshwano sa Modimo. God is a spirit. Modimo ke moya. A spirit have to eat food. Moya o tshwanetse o je dijo. The spirit have to drink. Moya o tshwanetse o nwe. And Jesus is that bread. Jesu ke yena bogobe boo. Jesus is that water. Jesu ke yena metsi a. We know wine. Re tseba veine. Some of us we used to drink. Rena ba bangwe kgale re tawa. And we used to drink. Kgale re enwa. Hallelujah. And now when you drink wine, Ge o enwa veine, ke ele e monate ele. Ee, yona eo. Wa utlwa le wena o na le go shapa leoto ga ntse o enwa. That one, when you drink it, you feel like dancing. Same as when you give your life to Jesus Christ. Ge o e fa bophelo ba gago go Jesu, go bjalo. Le ga o le mathateng. Even when you are in problems. Like the three boys, Shadrach, Meshach and Abednego. Go tshwana le Shadrach, Meshach le Abednego. Ba ne ba latlhelwa ka mo gare ga mollo. They were thrown into the fire. But they danced inside the fire. Ba ile ba bina ka gare ga mollo oo. Hallelujah. This same Jesus Christ says, "Come ye to me." Jesu o re e tla go nna. Hallelujah. So if you are here, you have been giving your life to Jesus Christ. Ge o le mo o sa ka wa tšea bophelo ba gago wa go fa Jesu. This is an opportunity time. Ke monyetla o mobotse gore o tle ka pele. Hallelujah. Hallelujah. E tla o tlo kgetha gore wena o batla eng. Come and choose what you want. Bana ba banyane ba nwa lebese. Small children, they drink milk. Mabese a na tsamaya ka di-formula. This kind of milks, they've got levels. Wa tia lebese le tiisa ngwana, le tiisa marapo. They make you strong. They make the children strong. A re e tla o tlo kgetha o isela lebese kana o batla bophelo bo bo monate, kgetha wine, a na o tshwere ke tlala, borotho ke bo. He says, come and choose whatever that you are hungry for. Come and choose. La o le teng mona e le gore mo bophelong ba gago go na le matlhoko, gore mo bophelong ba gago o na le dipaini, e tla mo pele, Jesus is here, he's gonna heal you. If you are having problems in your life, maybe your body is not well, you can come in front and Jesus is here to heal you. If during the night you cannot sleep, go na dilo tse di go tshwenyang, you dream dinoga, you see this, you hear that, come here, the Lord is here to deliver you. Ditokološi ge ba di lala di kitima ka godimo ga ntlo, monyetla o mo botse so, Morena Jesu o tlo go lokolla. Hallelujah. With a song from our worship team, I still say, come if you haven't given your life to Jesus Christ, e tla o tlo ema mo pele mona. As our worshipers will be singing a song, come in front and stand in front here. Or go na le thapelo o batlang gore wena o rapellwe, wa kula, ko lapeng go na le motho o kulang. Everything with God is possible. Kopa o tle mo pele. You can come in front. Hallelujah, with a song. Jehovah is your name. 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 Jehovah is phetola mo bophelong ba gago, kana ko lapeng go na le motho yo o bobolang, kana go na le di-challenges tse o kopanang le tsone, e tla fa pele fana. The Lord is here to deliver you and to set you free. Hallelujah. Iza ngaphambili, ukhona uNkulunkulu kuzokukhulula ezifeni zonke zakho. Amen. Ke tlo kopa ba mo pele mona re tsholetseng matsogo Cela abangaphambili phakamise izandla and pray after me. Bese siyakhuleka. Say, "Dear Heavenly Father, we give you glory, we give you honor, we give you praise. We have heard your word, the invitation that says to us, 'Come, come.' Here we are. We came, Father, to drink, to eat. Give us, Father, that milk, that water, that bread, and that wine. Lord Jesus, we accept you as our Lord and our Savior. We believe with our hearts that you died for our sins, you were buried, and on the third day you rose. As we speak, you are seated at the right hand of our Father. That is why we speak with our mouth. We accept you as our Lord and our Savior. Write our names in the Lamb book of life. We thank you, Father, for making us your sons and daughters. In Jesus' mighty name. Hallelujah. With a song, then I will lay hands upon them. Jehovah is your name. You are the mighty one. You are so great. Jehovah is your name. applause. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Re lebogela molaetsa o montle o monate o tswang ko mme wa rona. God spoke to us. Hallelujah. Rest assured ma ke utlwile se ne o se bua le ha ne di tswa mo nkgetela di busa a di kgatella ke utlwile se ne o se bua. Hallelujah. Let's give a hand of applause. Amen. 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 Hallelujah. Let's bow our heads. Heavenly Father, you are holy, you are high, and you are lifted up. We thank you, my Father, for the wonderful service. You talked to us, you spoke to us, my Father. Thank you for the waters, my Father. Thank you for the milk, the wine, and the bread, Lord God. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord God, for sanctifying us, my Father. Thank you, Lord God, that the waters, Modimo wa ka, tseo re neileng tsone, Modimo wa ka, di tla etsa hore re seke ra tlhola re nyorwa. Ra leboga, Modimo wa ka, ka mollo wa hao, Modimo wa ka, o fisang dikatane maphelong a rona. Re leboga bosigo bona, Modimo wa ka, re tla robala ha monate ka khutso hobane wena o na le rona. Father, we give you the glory, the honor, and the praise in Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah. Re fitlhile mo nakong ele ya rona ya go nka moneelo. Amen. Re na le di-envelope. Amen. So what we normally do, you take an envelope. Mo hara envelope ena go na le pampitshana wa ngwala ka mo gare your request. Amen. Then on Friday you bring that envelope back o kentse le moneelo wa hao ka mo hare. Amen. Hallelujah. So with a song re tlo kopa gore then le tle mo pele le tlo nka moneelo le tlo neela. Hallelujah. Amen. Iwolawa, sithathele nangamandla kaJehova. Iwolawa, sithathele nangamandla kaJehova. Iwolawa, Hallelujah. Hallelujah. Ke tlo kopa ausi wa ka o ke mo ratang too much. Sis Ruth a tle mo pele a tlo leboga moneelo, a tlo leboga le ntate Modimo ka this wonderful service. Hallelujah. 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 A re mmethele matsogo ha a tla ka mo pele. Amen. Glory. Hallelujah. Woo! O motle Jesu. Are in season and out of season. Amen. Asiphakameni. Hallelujah. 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 Now you make a joyful noise before I close. Hallelujah. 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 Sikhonza uThixo ethembakeleyo. Hallelujah. Abakwazi ukuphakama ngicela baphakame. Hallelujah. Hallelujah. Baba siyabonga Thixo ongcwele. Siyabonga la ngalomphefumulo. Sibonga ubungcwele bakho, sibonga ukwethembakala kwakho. Sithi ewe wena Thixo ongcwele siyakuvuma ukuba nguThixo umnini into zonke Heavenly Father. Sibulela uNkulunkulu wamonamandla ukuhlangana nathi at our point of need, at our point of desperation, at our point of brokenness, oh God. In the mighty name of Jesus Christ waseNazaretha, osenzele khona namhlanje mnini into zonke ebengekho umuntu ongasenzela kona. uNkulunkulu wami onamandla, siyabulela xhalaba elibanzi. Singaba yini mnini into zonke ngaphandle kwakho? Singashona phi uNkulunkulu wami onamandla xa sisuka ezinyaweni zakho mnini into zonke? Sithi ewe mnini into zonke, mana njalo asiyivali mnini into zonke, kodwa siyibuyisela kuwe. Sithi thembakala uNkulunkulu wami onamandla. In the mighty name of Jesus Christ waseNazaretha, sibulela ukuvuswa nguwe, sibulela ukuqiniswa nguwe, sibulela ukulungiswa nguwe namhlanje ebusuku. Ewe wena Thixo nenkathalo ngempilo zethu, ewe wena Thixo nemimba ngathi uNkulunkulu wami onamandla, siyabulela ukuthandwa lizulu once again tonight, oh God. In the mighty name of Jesus Christ waseNazaretha, sithwale Thixo mengcwele sizophuma kule ndawo njengoba usithwele mina into zonke. Sisiza uthi xa sifike emakhayeni wethu uNkulunkulu wami onamandla, sibe kuphila Nkosi yamakhosi mnini into zonke, ngoba siphume etyhelweni lokuphila Thixo moyingcwele. Sifumene amanzi mnini into zonke, safumana ukutya Thixo moyingcwele, safumana Thixo moyingcwele amandla Nkosi yamakhosi, safumana ukhanya uNkulunkulu wami onamandla, safumana amazwi wokuthi sime uNkulunkulu wami onamandla. In the mighty name of Jesus Christ waseNazaretha, siyini Baba lokhu sicabangile namhlanje? In the mighty name of Jesus, we thank you for being so mindful of us, oh God. We appreciate you for having us in your agenda, oh God. In the mighty name of Jesus, we thank you, Father. We appreciate you. Bless the offering, oh God. In the mighty name of Jesus, may they never be a lack. Apho abantwana bakho bathathe khona mnini into zonke. In the mighty name of Jesus Christ, we thank you, Father. We love you and we appreciate you. In the mighty name of Jesus, amen.